Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Dimapur Railway Station te October 2019 te bhitor manu pra 1000 kg areca nut consignment Odisha te pathabole thakia homoi thuri kina 2 lakh penalty demand kuria laga case te police khan pra main accused ke tu janibole parishe, hoilebi etia tak tai ke thuribole napari kina ase. East Police Station laga ACB pra Hornbill TV ke kotha kura homoi koishe, police khan bi jaldi accused ke thuribole koshish kuri ase. Ahibi details sabo reporter Adona logote. Dimapur Railway Station te 29 October te kunba bhitor manu pra agency laga naam loi kena moikhan nijor Naga local entrepreneur kun itu tamul guti 1000 kilo alag jaga te pathabo thaka time te itu consignment tu takan itu loi loi kena 2 lakhs penalty itu manga laga opor moikhan itu victims logote bi moikhan kotha kurise, kinika hoina takan itu rati te 6:50 PM nisna te ahi kena takan laga consignment tu loi loa laga opor. Itu opor itia itu case tu 29 October te hoise aro itu piche te victim pra 31 October te itu FIR dali kena police khan investigation tu kura suru hoi jaise. Investigation suru kuri kena itia more than 2 weeks hoi ase, hoile bi itia tak accused, main accused ke dhuribo napari kena ase aro itia bi itu consignment tamul guti tu kute ase itu bi itia takan locate kuribo napari kena, dhuribole napari kena ase koa laga moikhan itia jani pai ase. Aji Hornbill TV khan hoile bi investigating officer East Police Station laga ACP logote bi itu laga case opor kinika takan investigate kuri kena jai ase itu moikhan aji khobor paise. Itia moikhan itu investigating officer ACP logor pra moikhan jani paise ki main accused utu itu din te utu rati te main accused aha laga manu ke tu identified kuri loise koise. Kintu tai itia absconding hua nimite, tai pulai kena thaka nimite itia tak tai kute ase itu tu locate kuribo napari kena ase, hoile bi takan itu team lagai kena investigation tu itia tak jai ase koi ase. Itu laga incident opor te age din te victims pra bi koise ki, victims pra koise ki tai auto driver logor pra huna hisab te itu main accused pra takan itu kotha kura time te huna laga tu Nagarjan side phale itu bridge par kurina tate phale loi jabole laga huna hisab te tai FIR hoile bi Nagarjan side phale ase koi kena itu dise koise. Kintu itia ACP logor pra moikhan jani paise ki itu consignment 29 October te itu consignment tamul guti itu loi ja laga tu itu JK Busti side phale takan itu loi jaise koise. Tate unload kurise koise. Aro takan itu victim pra 31st October te FIR dia piche te takan itu victim khan hoile bi aro tate parcel office in charge khan aro auto driver khan ke mati kena tahan itu statement bi loise koise. Statement loa piche te itu auto driver ke pai kena itu jaga tu kute exactly itu rati te kute loi jaise itu khobor pa piche te tahan itu rati te itu JK Busti, JK side phale jai kena itu location tu track kuri kena ekjon ke tu dhuribo parise. Kintu itu dhuri loa laga manu tu tai ke itu main accused itia pulai kena absconding kuri kena thaka manu tu tai ke itu saman, tamul guti dhuri kena ase, ahi kena itu lobole khua nimite tai itu ahise koise. To tai ke tu locate kuri kena itu din te, itu rati te itu mota ekjon ke tu itia dhuri kena ase, tai itia bi police custody te rakhi kena ase koise. Tamul guti bi itu rati te itu JK side te rakhi kena thaka laga bi takan itu alag jaga te shift kuri dia nimite itia tamul guti bi kute ase aro itu absconding kure manu bi kute ase, itia tak takan itu locate kuribo napari kena ase. Kintu ACP pra moikhan Hornbill TV khan ke assured kurise ki itu ki ki hoile bi itu itia absconding kurina thaka manu tu ke tu dhuribo, dhuribo koina takan jani dise. Aro itu opor te utu rati 29 October te ki laga agency laga naam loi kena ase, itu laga opor te bi agency ki agency laga kotha koi ase, itu bi takan itu tai ke dhuri loa piche te sob itu details tu tan itu janibole kosis kuri ase koina itia moikhan jani pai ase. Moikhan yate victims aro police khan logot pra bi moikhan jani paise ki itu bitor manu khan laga side phale pra bi itu compromise, case tu compromise kuribole laga kotha bi ulaise koise. Kintu police khan pra koise ki itu compromise, itu case tu compromise nahobo, para tak takan itu main accused itia absconding kura manu ke tu dhuri kena itu ahibole din future nimite bi eneka aro same incident eneka extortion kuribole laga incident tu nahobo nimite itu compromise nakuribo koi kena itia moikhan jani pai ase. Accused ke tu identified kurise, kintu tai laga naam tu itia reveal kura nai, aro ki laga party, itu ki laga party ase, itya tak bi moikhan ke itu jani dia nai. Takhan further investigation ja nimite itu tu itya tak tu disclose kura nai. Itya ekta sawal tu itu identified kurise koa manu tu kun ase aro ki laga group, underground ase hoile bi ki laga group ase, itue ekta sawal ase. Aro itu opor te kiman jaldi Dimapur police hoile bi kiman jaldi itu itya abscond kuri kena thaka manu ke track kuri kena kiman jaldi itu tai ke bi dhuribo, itue ekta sawal ase. Itu din te pasjon choijon aise koise, to mainly itya ekjon ke tu dhuri kena police custody te ase aro main accused ke itya dhuribole laga baki ase. Itu ekta developing story ase. Hornbill TV khan itu last tak apni khan ke itu laga case opor te bi moikhan cover kuri kena anibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV, Chumukedima. Aji Nagaland pra Sumi tribe khan sob bi ahuna laga festival mani thakia nishina, Sapotimi, Kuhuko, Kopo Shukulu Dimapur khan bi aji ahuna manishe Darogajan Dimapur te. Ahuna laga papa Bukhavi Chopi program te kotha kura homoi koishe manu khan ke ki ki kam hoile bi mon di kena kuribi aro ahuna harvest kuri loi kena nutun season ahia nishina manu life te bi past tu piche te rakhi di kena life aro bi nutun shuru kuribi koishe. Program te Sumi youth khan poila laga traditional display bi kurishe. Ahibi etu laga details sabo. Ahuno kusi pini ipo ye. Ampila am aklupo hektiso. Alelo sulveno. Ampe kichalo yasiya ipkiu lo kivi. Upa ulo ngo vengyu kike alo kivi shi. Agena kiche mchenge. Ana kuchu ahu momu aktsaka lo röpesü. A ozü shibu. Tipa ka pesü ahu na pechke. Ahu ipa gi ipa wina agyo le shi inju. Agyo ipa ya ahu ipi none pa gi ipa ya correction shina ingyo ki ka ahu kya shi ke pa correction shimo. Ahu. Pil lakya ahu article issue ke ngisim ye. Ikya ahu hipau atskolo roso athi kuona athi purve po so alele sivengela. Khatha vengela. Achini simpile ale khatha vengela. Ipu kuona he am ruso hek sivena ahu na shingela tle na. Ale khakhilo po ahu atskolo ayu ipo rakhe. Ikya hamia auno rakhe chen. Hamia aksopo akhumo yu sopo tipo no na pe baba ale la khena tipo no. Ro chen. Atsu ro thavena sapi. Chimiya. Ning toya tin bono ba bobo solmo ke kichimiye bo. Atsu ro thape mo nyogo na a o hunge lage. Nkha na sopo no rakhe auno rakhe na. Au msamne ke me auno ro chen ye. Au kum kamya. Akchop no rakhibo petha chenge, atskolo rakhilkyo ahu. Ipo ahu no rakhilkyo pengete. Ipo so azu oshipo. Aki vishi pekthena. Ahu na bena am pekthela ilo chekyo pineke. Ko agam ne gele huk sivena. Khatha lvengela. Agile huye po khatha lve pa gwe te. A thipu she khalve ba le le lve za peng. Na jo la khir gela ine ine ne sul gyu ya. Ningu. Ho, tata bo. Sabo dim asna kona apu shipo. Pana ki shi bung pa ve gyu po tata bo. Mal toklo ho alu shi cheke. Ike tlana athi pu bi ya alagala ali hak si shi chai. Utu khano pot mal toklo pu gam la ju. Ipu chipu hek so ali la sire pu tit khao na am thai ven. Am thai pa ge ali hu ki khala athi ti pe mung ge ato na la kha ge bang ge chito si bang ge za ge. Ipu chipu am thave pu, ipu rakhe sü, ishi ahuna ben yo no kuto koi chage. Kuo no ahuna kusu le le lengela. Kha kichimi ya atrishi abo suhoi le lengela. Jilu. Thogo ahuna bersuna ke, momi shina na bersuna ke. Iji ya ahu boi le lengela. Ahu boi pa ku ya. Putu ta ki akshela ache ke khari ya. Isha ake ak khoshiku. Yet paula atozu athopi momo abonhe. Abonhe te ning ne she athi go go pu kiche ki pa banye. Te po ko akaso bo thave pu kiptim apu thakhe le le benge za. Ti la ki. Te po le lo nge la sim kichim ne shi chage ke sim kichim kiptim ko ya ta ala kuchu ta tu chege na. Ko no, ahuna chunyo no, ashi he khingela. Abo le venyo kiptim shilekhe, iki phenan. Iba yekla nyungo, azala lakhi, azala lakhi, ikhe ne ishi nyung kha yo azala hibo ikhe na, nyung zala ki thono thowu ye, alo no zala. Ikhe wo nyega mie, nyega mie, kum tsina alo zala, kasik mebes kha masa, akhu zala nyega mie, amere, ham shula ye, eko na alo na nge bila ki kumsis la ne bisa. He nyung na nyega na, amere shula yu ye di he nyung kum ko la yu, he ne nyung mere ke cho. Nyung di ba ye nyung mere shula ke cho, ye do no. Nyung ye, ko ko mu, a ko ho la an bem na, sa sa, nyung, amere na nge ba a ke bo shi ho la ke la ye. Kum tsina ku do bo no nyung a, nyung ga a ga me amere la he no ke bo bi, te ge kumsis la ni. Hi de hi. Hi de hi de ina. Nye a dok su mo a ksu lu zma ye. Hi ke de kono la ki ni pin sha yu ye. Hi shi, kuno kono an bem shi bu na. Hi de. A ge bo hi bo ko shi pe lu bu na hi le. A ga mi shi hex la ni da ge. A lo no no ko gam zu ge ma zu be ni. Hi bu da ge no ye pe la na. A ga mi sa se da anya ba la ki ki mo. A zu u la ye a ga mi la no. Ye ko no ge ma yu ye bi. Isa ibo be se nya di hone shi a shi ga shi wan. Atrong Yimkhiung tu India represent kurikena ICN Bali Paradise International Natural Fitness Competition te medal jitikena aji Nagaland wapas ahishe. I Compete Natural ICN Bali competition tu November 11 aro 12 te luishe. Aro Atrong tu tinta categories te tinta medal jitishe. Atrong tu Indonesia te participate kuribole nimite crowd funding bi kurikena ahishe. Aibi etu laga details sabo reporter Adona logote. Mister Atrong Yimkhiung tu last time pra bi this time stronger hoina ICN International te bi tinta medal jiti kena aji Nagaland wapas aise. Yimkhiung the Tiger koa tu hosa laga tiger tu tai this time ICN international level te India represent kuri kena tinta medal jiti kena etia Dimapur te wapas ahise. To moikhan jana nisna last year 2022 te bi Nagaland represent kuri kena ICN Delhi te bi tai laga sathi duijon medal anise, aro this time tu international Indonesia te jai na tai ekla tinta category te tinta medal jiti na ase. To first of all, congratulations. Ekdum this time hoile bi bhal khobor apni ani dise. To moikhan janibole mon tu ine itu ICN International Indonesia te held kura laga event opor te, kinika event opor te olop koi dibi moikhan ke, ketia loise aro kiman countries hoile bi ahi na participate kurise. First to moi Isor ke thanks dibo, kile mane tai morom kura karne moi iman din bhal dikhibo paise. Aro ete kiman jun aina ase, moikhan Yimkhiung manu khan, etu tribal khan aina ase, moike sabo nimite, moike support kurna, aro apni khan news reporter khan aina ase, to ne first apni khan ke bishi thanks, apni khan moike time ulai na ahi dia karne bishi thank you. Acha, etu laga event opor te olop koi dibo. To acha, etu moikhan la etu ICN India to I Complete Natural koina ekta ase, etu la to body building Indian worldwide la ase, to etu pura into natural body building la ase to etu event khan to inka body building dangor dangor la event inka show nohoi, ene ekta small natural body building koina ekta inka la ase etu, to ne inka. Acha, to apni ki ki laga category te jiti na ase? Moi strict model te khilise, strict model te khila to moi second category te paise, tate silver. To aro fourth paise, ekta men physique novice koina ase, tate fourth category te ulaise, aro men physique under 70 koina ase, tate moi fifth ulai dise. Thank you. Manu ke chance dia nai, tinta tinta ani dise ekla para. Anyway, itia moikhan itia itu apni jawole age te hoile bi eneka Peren Town te bi eneka crowd funding kuri kena aha la bi support kuri kena jaha la bi ase. To itu laga opor te kineka manu khan bi kineka kun kun hoile bi apni ke support kuri kena apni Indonesia te jabo parise? Dubar to moike bishi government ba loina moikhan la family members ba Yimkhiung manu khan bishi manu khan moike support kurise. Hoile bi moi nam tu lobo naparibo. Hoile bi moi special thanks dibo mon ja khan to, tu Sir Kisho ase, tai MLA Sport Youth Resource la ekjon ase, moikhan manu Yimkhiung manu ase. To tai para bi moike bishi modot kurise, aro Sir Marang, tai Peren la DC ase, tai para modot kurise, aro brother Rampoi, moi la gym owner, tai para moike sai sai na ahi ase, etia tak bi sai ase, tai ke bi bishi thanks, aro moi la Kyung Tutan, tai bi Yimkhiung manu ekjon ase, tai moi la journey, fitness journey te bishi support kurise, aro ekta idea aina ase, ekta Hakyung Sato, moi la dada ase, tai bi moike bishi modot kurise, aro Sir T R Zeliang ba loina moike bishi modot kurina aise, sob minister khan ba loina bishi support kurina ase, etu para toh social media khan bi moike bishi modot kurise, family sati bhai ba loina, aunty uncle, moikhan Yimkhiung manu khan ba loina, sob manu bishi modot kurise. To ne nam toh sob la lobo napare, moi bi, hoile bi moi list toh ase, moike kun kun modot kurina ase, kun kun ba moike enka donate kurina ase, to moi sob la nam toh likhina ase, to etu nam toh moi apni khan ke eni update kuribo, piche te YouTube te hoile bi kun kun ba dina ase, apni khan bi janibo nimite. Thank you. Acha, thik ase, to etia tu apni ena bahar ja tu first time ase na kenika ase, out of the country? Etu international tu moi la first time ase, aro moi bishi experience kurise this time la etu kiya de, event de moi bishi experience kurise, bishi kiya enjoy bi kurise, aro experience bi bishi kurise. Aro etu sob moi experience kuribo para tu apni khan la support pa, apni khan la prayer support pa moi parise, jabo parise, apni khan la physically, financially support kura moi jabo parise, nohole ekla wa tu moi hard work kurile bi moi jabo naparibo bole la ase. Apni khan la prayer support important hua aro financial support pa moi ekta jaina ekta medal olop hoile bi anibo parise. Dane apni khan social media khan ke moi main tu thanks dibo mon ase. Apni khan la support pa moi etu parise. Thik ase, to tinta medal this time to apni jiti kena ahi ase. To anyway, ki laga, ene apni laga itu jita laga hoile bi kun ke dedicate nohoile bi itu apni kuri dibo mon ase? Nai, utu to medal to kinyai ko na moi ni. Sob kini, sob manu moke modot kurise, sob manu la bi, sob manu la bi ase, bi kobo pare, hoile bi mention to kuribole olop digdar hoise na, kile mane tu par la moi to help to moke sob manu equal thakise na, to ane olop kiya hoise, hoile bi ayo kono equal ase. Apni jita to sob manu jita nisna ase, naam tu Nagaland la naam kuri dise to, anyway, congratulations aro ahibole din te bi all the best. Thank you so much. Itu ase Yimkhiung the Tiger laga, itu Yimkhiung the Tiger koi thaki na, itu ase ekta Atrong Yimkhiung koi kena, tai tu Peren Town pra ase. To moikhan jana nisa this time tai Indonesia te jabo koile bi tai nijor laga, nijor pra etu support kuri napara nimite tai hoile bi crowdfunding kuri kena bacha pra dangor tak kun kiman 1 taka, 2 taka, 10 taka hoile bi support kuri kena tai etia mention tu kurise hoile bi sob manu la nam mention kuri naparibo hoile bi tai etia tai jiti kena aha laga tu sob manu kun tai ke financially prayer khan bi kute pra support kuri na ahise, etu khan ke tai aji jiti na aha laga bi dedicate kuri ase. To icha ase sob manu kut kut hoile bi athletes hobi alag alag category te hoile bi eneka support kuri kena di thakise koile tai khan bi eneka alag jaga te bi jai na compete kuri kena aro eneka more medals tu ani bole icha ase. Aji nimite imane ase, moi Adonai Are with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur. Festival season ahia homoi program alag alag ahi ase. Ekta etu majute ekta khushi khobor de The King Crusade cum Music Conference thakibole ase January 13 pra 15 tak Dimapur District State Stadium de. Etu event to Witness Music Conference khan pra organize kuri ase. Crusade ekla nohoi kena January 15 second session de gospel solo singing contest bi thakibole ase. Etu contest te participate kuribole etia registration jai ase aru November 20 tak register kuribole paribo. Gospel solo singing contest winner to rupees 1 lakh pabo, first runners up to rupees 60,000 aru second runners up to rupees 30,000 pabo. Competition te participate kuribole age limit to 16 to 32 years ase. Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.